Baahe, baakɔ, baakpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente he nɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshi lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋ jiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ, ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank, ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee. Wo ni otsɔ amɛ level. Mi blema wɔyoo, Aa Nyaaku Anabi, nyɛsɛɛ ko wɔyoo. Awo Nyaaku aba Akan Kansowa, Nii Obodai Atopra Atunam Tɔgbɔ Ashɔŋ Kwawsonu. Mibɔ gbɛ nɔ kɛ nifeemɔ srɔto nɛɛ, Olomu Abɛ, mikɛɔ akɛ omanfo pɛ ji mɔ ni akɛbuɔ. Nifeemɔ gbɛi ji Tso kɛ Tso yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Ni otsi nɛɛ, taakɛ wɔ fɛɛ wɔ follow nibii yɛ social media nɔ, etsɛko tsɔ, mikɛ amaniɛbɔɔ ko ba ogbɛ nɔ, ni mikɛ Nii Ayi Mensah ni ji klɛŋklɛŋ gba sane, ni gbɛnaa mli ni eta ni mikɛ lɛ gba sane lɛ ji bɛ Nii Boi Maŋ Jaasetsɛ, ni ebagbala nibii fɛɛ amli fitsofitso, nɔ hewɔ ni ba ni akpa Nii nɔyaa akɛ bɛ Nii Boi Maŋ Maŋtsɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔhe eba nii lɛ, wɔkɛ Nii nɔyaa diɛŋtsɛ hu ebakpe, bɔ ni afee ni nɔ ni tee nɔ krɛdɛɛ ni egbala nɔ fɛɛ nɔ mli etsɔɔ wɔ, ni kɛtsɔ no nɔ obaanu biɛ nɛɛ, ni obaanu biɛ nɛɛ hu, bɛ kojomɔ ni yɔɔ, bo ojaje, aloo bo onu nɔ fɛɛ nɔ shishi. Shi kɛji ale nɔ, nɛkɛ nɔ ni akɛɛ kpamɔ, aloo kpamɔ video nɛɛ, oya ni okwɛ, bo toi ni okwɛ shra, baa agbɛnɛ wɔba. Nakai ni, bɛ ona video lɛ. Agbɛnɛ nyɛhaa wɔtsia wɔbɛŋkɛa Nii nɔyaa, koni nibii fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, ni wɔkɛshwie jara. Wɔtsɛ, ofainɛ oba kɛ̃. Yeah, manyɛ ba. Wɔyɛ nɔ ni wɔna akɛ shi video eba ni oyɛ mli ni akpa bo. Nɛkɛ nɔ nɛɛ, te eba lɛ tɛŋŋ, ni amrɔ nɛɛ po ni mikɛ bo gba sane lɛ, yɛ heshibaa mli lɛ, mileee bɔ ni ma address bo maha, ejaakɛ akɛ akpa bo ni, bɛ nakai ji sane lɛ. Nakai ji bɔ ni amɛkɛɛ. Shi jeee nakai ji nɔ ni weku kɛɛ. Jeee nakai ji nɔ ni Nii Boi maŋbii kɛɛ. Nakai ji bɔ ni lɛ kɛɛ. Obɛ mɛni krɛdɛɛ tee nɔ ni? Eshɛ, afeɔ mi akɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ afi lɛ kɛ eshɛ, wɔ fɛɛ mɔ yeɔ afi. Ni wɔ Hɔmɔwɔ, ebɛ lɛ akɛ maŋtsɛ pɛ yeɔ Hɔmɔwɔ. Even kɛji Ganyo fɔmɔbi ji bo, ni oyɛ egbɛ, ni ogba akɔŋ po yɛ oshia, ni otsɔ onyanyomɛi, onyɛmimɛi, ni abaye eko. Ni afiyeli lɛ, no etsɔɔ akɛ ja bo kɛ bo ji maŋtsɛ pɛ ni oyeɔ afi, daabi. Afi ohaa maŋ muu fɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ afi nɛɛ, loofɔlɔ ko bato wɔgbɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ COVID-19. Nɛkɛ loofɔlɔ nɛɛ ni bato wɔgbɔ nɛɛ, ebagba Ghana maŋ kɛ jeŋ fɛɛ naa. Wɔ eba lɛ akɛ wɔnishwamɔ, wɔ afiyeli fɛɛ ba shi. Wɔ directives ba akɛ kɛjɛ Ghana Traditional Council akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaye afi lɛ, bɛ ye yɛ oshia, aloo ye yɛ owe lɛ, kɛ akaje kpo, ni oshwa nii, ni ofee nɔ ko. Wɔ fɛɛ wɔbaye nɔ nakai nɔŋŋ. Wɔ mi po mitsɛ mikwɛ shɔŋŋ ni mikɛɛ amɛ akɛ oo, Nii Boi maŋ nɛɛ, nɔ ko bɛ ni afeɔ yɛ jɛmɛ ni efeɔ bibioo. Kɛji onyɛ okɛɛ oo, okɛ daa tɔ kome po ma shi, ni ana akɛ mi maŋtsɛ mata shi pɛ, Wɔbɛ aba. Shi afi nɛɛ masumɔ akɛ wɔfee nɔ ko fioo yɛ residence. Koni mɔ fɛɛ mɔ atsɛtsɛ enaanyɛ fioo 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 kpakpa kɛ wekumɛi abii fioo, ni wɔbata shi wɔye. Ni nɛɛ wɔna akɛ nitsumɔ eba nɔ. Wɔbaafee be. Wɔbaafee be ni ji on the 12th September mli. Ni be lɛ shɛ ni ji Hɔɔ. Ni ji ŋmɛnɛ otsi pɛpɛɛpɛ. Wɔbaabua wɔnaa yɛ jɛi ni taflatsɛ, yoo sɛɛ, nuu sɛɛ, wekumɛi abii abakpe ni aho nii fioo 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 ni kɛ time ni ha naanyomɛi ni abaaba, kɛ aba, kɛ abana fioo kɛ sa naa. Shi baafee 11, 11:20 kɛba 11:30 mli. Midamɔ mishia hiɛ nɔ ni mina moto ejwɛ baho. Shi moto ata nɔ enyɔ, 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 enyɔ. Abaho kɛtee. Ah, mikɛɛ, ah, area nɛɛ, minako nɛkɛ nɔ ko yɛ area nɛɛ dã. Ejaakɛ biɛ nɛɛ, Abɛka gbɛ kɛ Fadama gbɛ ni mina nɛkɛ maji amoto, mina, shi biɛ nɛɛ minako nɛkɛ ko dã. No, mina taxi enyɔ. Ni taxi ni baho lɛ, like, etɛ ni awo lɛ sɛɛ, awo fe nakai yi. Mikɛɛ, ah, mɛni nɛɛ jɛ? Nɛɛ yɛ fɛɛ mi yaa ye. No, ya ko na minibus nɛɛ ko, Toyota minibus nɛɛ ko, ash colour. Lɛ hu ona lɛ baho. Wɔyi yɛ mli. Oh, mɛni yaa nɔ? Hiŋmɛi tswa fioo lɛ be ni ana mɛi miiba abote shia mli. Shi amɛhiɛ beer crate. Wɔkɛ odumɔ sɛɛ ni okwɛ amɛ, tamɔ mɔ ko ni baafee yeli, aloo ebaa party ko ni lɛ po ni baa, ekɛ daa ba ni ebatsi oyisɛɛ. Wɔkɛ okwɛ ni bo aŋmɔ, ona miishɛɛ. Shi ni aba ona shɛ shia teŋ, ni aŋmɛ crate lɛ ŋmɛ shi, ni crate lɛ gbe shi lɛ ni ana akɛ empty crate anyɛ. Bottle sɛɛ ni yɔɔ mli nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Kɛ mɛnɛ sha, bɛ jwa, kɛ mɛnɛ sha, bɛ jwa. Ni amɛ leader ni nyiɛ hiɛ, ni ekɛ tɔ ba maŋsɛɛ. Ekɛɛ amɛmiitao mibaho ni aya. Mikɛɛ maho aya nɛgbɛ? Ekɛɛ kɛ ewie ni ewie ekoŋŋ. No lɛ, nɔ ni mana, mina lɛ kpakpa. Oo, mifɔ he ni mikwɛ. Mihe ni mina akɛ no, mitsi yɛ shia. Ejaakɛ mɛi ni tara shi fɛɛ akɛ tɔ yi mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Wɔkɛ ofee mistake ko, sane ko baaba. Obɛ sane ni mi mabo amɛ toi. Ni amɛyɔɔ. Mifã nane ko bɛ nɔ ni abɔ mi tsimɔ. Be ni abɔ mi tsimɔ kɛ ni abajeje nibii yɛ kotoku mli. Amɛjeje nɔ fɛɛ nɔ yɛ kotoku mli. Mishika fɛɛ aje fɛɛ. Paa ni amɛkɛ mi awo bus lɛ mli. Asoma mɔ ko, mɛi enyɔ ka bus lɛ mli. Wɔ ni mibote bus lɛ mli nɔ ni ete shi ni ekɛtu maŋsɛɛ. Ekɛɛ kɛ mile ni mibolɔ, ebafã mi ni ebajie mi ŋmɛnɛ shi naa naa. Mafee diŋŋ. Ni abafã. In fact, ni afã egbɛ nɔ ni aya. Ei. Ni amɛla oshwe. Obaakɛɛ bɛ, mi moŋ mifee nɔ ko ni atsa mi ni amɛkɛ mi ya he ko. Oh, ni ala, ni ala. Asafoiatsɛmɛi ni. Amɛbo shi akɛ asafoiatsɛ, ni aya atsu kusum. Kɛji be eshɛ, asafoiatsɛ, oyɛ maŋtsɛ ni oyɔɔ shishi. Abɛ asafoiatsɛ ni bo po oyɔɔ, ni oyɔɔ maŋ. Eko bɛ da. Shi atsu asafoiatsɛ, ba atsu amɛ. No tsɔɔ akɛ asafoiatsɛ fɛɛ asafoiatsɛ, oyɛ maŋtsɛ. Oyɛ he ko ni ojɛ ni oyɔɔ asafoiatsɛ yɛ. Kɛ be eshɛ, wɔ fɛɛ wɔbaana asafoiatsɛ ni amɛyɔɔ. Okay. Ha. Wɔ ni amɛwa yaa. Eshɛ ko nɔ yɛ ni amɛmiikwɛ misɛɛ. Ni amɛkɛɛ, ah, lɔle ko nyiɛ wɔsɛɛ, shi kɛha lɔle aku sɛɛ. No lɛ kɛ agbele shi naa, ni abafã mi ni agbe shikpɔŋ. Amɛkɛ mi gbe naa. Mikɛɛ, oh, nakai lo. Ofainɛ, kɛ makɛɛ mɔ ko nɔ ko kwraa yɛ misɛɛ, mifon lɛ ni mibaawie, nyɛhe yɛ midɛŋ. Wɔnyɛ mawie. Wɔnyɛ kɛ phone lɛ aha mi koni matswa mɔ makɛɛ amɛ. No mɛi enyɔ ni ta front lɛ, apele phone lɛ. Mɛi nɛɛ kɛɛ, oh, enɛ latest ni, mɛi nɛɛ kɛɛ enɛ old one, okay, makɔ enɛ, bo kɔ enɛ. Amɛmiipele phone lɛ. Mɔ kome kɛɛ amɛ akɛ, oh, dabi, dabi. Nyɛkɛ nuumo phone lɛ ni, enyɛ efee kɔ ni ekɛ lɔ nɛɛ nyiɛ wɔsɛɛ. Nakai nɔŋŋ ni wɔya. Wɔna kɛ phone lɛ aha mi. Enɛ ni akɛha mi lɛ ni minyɛ recording. Ni mikɛ phone lɛ ha lɛ akɛ mibɛ credit lɛ nɔ, ni mikɛha lɛ. Ni mikɛɛ ekome tsɛ efee kɔ ni mitswa manyɛ. Ni mikɛɛ lɛ akɛ, manyɛ, kɛɛmɔ mɔ fɛɛ mɔ akɛ ni mɔ fɛɛ mɔ nyɛ esa akɛ eku esɛɛ. Miwie nakai shii etɛ. Ni kɛ otswa recording lɛ, nɔ ni yɔɔ nɔ, obaanu fɛɛ yɛ mli. Akɛ mi press recording lɛ dani mibɔi wiemɔ. Hewɔ ni ebayɛ nakai lɛ, wɔba, abasaa kɛshɛ he ko. Ah, mina akɛ, mɛi, moto lɛ ni tsɔ yɛ, moto bii lɛ ni le gbɛ, amɛle area. Shi lɔle lɛ, driver ni, amɛle area. Wɔbɔle ekome po tamɔ shii enyɔ. Akɛ amɛle gbɛ. Wɔ ni wɔba wɔbashɛ he ko ni amɛkɛɛ no, amɛfee kusum yɛ biɛ. Mɛni kusum? Nɔ ni ajie mi kɛjɛ kpo. Atsitsi mi kɛ ma do na. No akɛ jɛmɔ to ma, dani nakai sɔŋŋ abotia. Hɔɔ, boot lɛ shishi. Oh! Akɛ botia ba, atsi kɛ ba nɔ, kɛ botia ŋmɛ shi. Kɛ makɛɛ jɛmɔ maŋtsɛ ji bo dɔŋŋ. Taflatsɛ, taflatsɛ. Be fɛɛ be ni oji nuu oha, kɛ akɛ tu lɛ mɔ hiɛ, onuufeemɔ baaba shi. Ni akɛɛ, kɛɛmɔ nɛkɛ, bɛ taflatsɛ, esa makɛɛ akɛ mafo miwala he fe nɔ ni yaa nɔ. Kɛɛmɔ nɛkɛ, kɛɛmɔ jeee maŋtsɛ ji bo dɔŋŋ. Obaagbo osɛɛ fe nɔ ni obaakoto shi oha mɛi ni kɛji osusu akɛ esa ni okoto shi oha. Eshɛ. Okɛ la baatsi. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, kɛji mikɛ mila tse kɛha sɛi, ebaashɔ mi fioo ko yɛ gbɛ ko nɔ. Ejaakɛ taflatsɛ, taflatsɛ, miyɛ weku, miyɛ bii, miyɛ ŋa. Dani mimaŋbii lɛ hu diɛŋtsɛ yɛ. Minyɛŋ makɛɛ akɛ makwɛ ekome pɛ ni mashwishwi eko yɛ mli. Esa mabu fɛɛ he. Ni mina wala nɛɛ, miyaha amɛ fɛɛ ekoŋŋ. Ni mina wala nɛɛ, miyaha amɛ fɛɛ. Shi nakai bei amli mitsɛ gidigaŋ, ni miyadu mɔ ekome pɛ miikwɛ, ekome hu baafo. Hewɔ bianɛ ni miyɔɔ jeŋ lɛ, miyaha amɛ fɛɛ moŋ. Hewɔ ni amɛtsi mi ni amɛfee ni amɛkɛɛ, nɔ ni amɛkɛɛ fɛɛ, mikɛɛ kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Ejaakɛ esa ni mafo miwala he. Amɛbaawie pii, amɛbaafoto abotia, akɛshwie minane nɔ. Hewɔ amɛmiiwo po ni akɛshwie kɛmɔ miteŋ kɛbashi, ni amɛwo nɔ, mɛi ni wo nɔ, amɛshɛɛɛ nakai ŋwɛi, nakai, hewɔ amɛbashwie mitade lɛ mli fɛɛ nɛkɛ, kɛ miniji ahe. Amɛkɛ wa, wa, amɛtsi mi okɛ amɛ ekoŋŋ. Shi amɛfeee bo gidigidi. Taflatsɛ, taflatsɛ, taflatsɛ. Taflatsɛ, taflatsɛ. Even tu lɛ po ni mɔ nɔ po ni jɛ fã ni agbe otoi. Tu kɛkɛ po ni mɔ nɔ po lɛ, kɛ agbe otoi po ni aŋmɛ ohe, ole akɛ oo, ayi mi shi kome kome miya mihiɛ. Shi nɔ ni mɔ yɛ, kɛ a-trigger one, that is your life. Akɛ bo egbe naa. Hewɔ nɔ ni po mɔ nɔ po lɛ, efã ni ayi bo. Hewɔ ni amɛtsi lɛ mli kɛ bo tee car mli ekoŋŋ lɛ. Wɔta car mli, wɔfã, baafee just 2 minutes. Ni amɛna call akɛ amɔ mɛi enyɔ yɛ sɛɛ. Shi kɛ amɛkwɛ naa, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaafee lɛ, sane baaba. And oblanuu kome yɛ amɛteŋ. Ewie wiemɔ ko, ni wiemɔ lɛ ŋɔɔ minaa daa kɛ mikã shi mila nakai wiemɔ ni ewie lɛ. Ekɛɛ amɛ akɛ, ah, nyɛkwɛa mɔ ko papa. Kɛ nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔbaana sane. Ni mifo mihe ni mikwɛ lɛ yɛ misɛɛ. Be ni amɛkɛ mi wɔ car mli lɛ, nakai padi lɛ elaaje, wɔna ejo foi. Ejaakɛ naa esi nɛɛ ni yaa nɔ, sane baaba. Wɔna atswa mi ni akɛɛ amɛ akɛ, amɔ mɛi enyɔ. Ni efee call. Amɛ leader fee call. Mɔ ni etswa, mileee mɔ ni ji. Shi nɔ ni manu lɛ ni jaase. Nakai pɛ ewie. Mileee nɔ ni akɛɛ lɛ hu. Mileee nɔ ni akɛɛ lɛ. Well, from there, wɔya. Ni ekɛɛ owie akɛ, akɛ wɔkɛ lɛ aya police station, nearest police station. Koni wɔkɛɛ akɛ wɔmɔ wɔ rescue lɛ kɛba. Ni driver wie akɛ, ah, police station, daabi, shi area nɛɛ, kɛ ekwɛ lɛ, Tesano police station moŋ yɔɔ around yɛ biɛ. Shi he ni po ebaatsɔ kɛya Tesano po lɛ, efee problem aha lɛ. Fɛɛ mita shi miikwɛ amɛ. Ni esɛɛ efee call ekoŋŋ, mileee nɔ ni akɛɛ lɛ. Shi ni ebaakɛɛ webii lɛ, kɛ abaakɛɛ oo, daabi, akɛ Tesano onukpai fɛɛ amɛnaanyo ji mɔ ni ta car nɔ, kɛ wɔkɛ lɛ tee nyɛ wɔ plan. Shi akɛ atsɛɔ eko Mile 7 police station. Ni ŋmɛnɛ oyɔɔ. Wɔna akɛ amɛdu gbɛ. Wɔŋkɛɛ amɛ akɛ, oo, kɛ amɛŋmɛ mi gbɛ, matsɔɔ amɛ he ni gbɛ ni tsɔɔ kɛyaa Mile 7 police station. Amɛkɛɛ oo, nuumo lɛ kɛɛ ebaatsɔɔ, nuumo lɛ kɛɛ ebaatsɔɔ wɔ. Mikɛɛ oo, nyɛtsɔa biɛ. Nyɛyea biɛ. Miisɔle kɛkɛ ni wɔshɛ police station kɛkɛ. Wɔya hu, ni wɔshɛ Mile 7 roundabout lɛ. Ni wɔfo roundabout lɛ, ni mikɛɛ lɛ akɛ, oo, kɛ, ona akɛ wɔkɔ yɛ nyɛna junction ni, kɛ wɔdɔ jɛi ni wɔbote police station lɛ mli. Ni ekɛɛ oo, okay, bɛ kɛ nakai park. Aso taxi ni nyiɛ wɔsɛɛ, amɛtaxi lɛ ekome ni. Okay. Hewɔ ni apark lɛ, wɔ humps kɛ, bɛ kaklai kɛ nibii ni amɛhiɛ, ni amɛjie ewo taxi lɛ mli. Okay. Ni akɛɛ lɛ akɛ lɛ eya straight, ni eya Ga-Gbɛ, ebɔ eya. Ni lɛ eba, ni lɛ etee. Hewɔ ni etee lɛ, ni mikɛ amɛ fɛɛ bote police station lɛ inside. Ni wɔtee bench ko ma, charge office lɛ tso ko ma jɛmɛ, bench ko ma jɛmɛ. Ni amɛjie mi kɛta bench lɛ nɔ. Wɔ bench lɛ nɔ amɛkɛ mi ta, lɛ mɔ kome, sɛɛ afee call. Akɛ, nɛɛ ni amɛkɛba nɛɛ. No be ni mana patrol team kɛ mɛi enyɔ ni amɔ amɛ. Amɔ amɛbote police station lɛ mli. Ni ana akɛ amɔ mɛi komɛi. Amɔ mɛi enyɔ. No fɛɛ, no, mɛi enyɔ ni amɔ ni amɛna akɛ no, amɛsɛɛ amɛkɛ mi aya he ko ni akɛ mɔ amɛ rescue mi kɛmiiba. Shi jeee ni bo moŋ otsɔ ohiɛ ni oya report akɛ akidnap bo. Dabi, dabi, dabi. Tɛmtɛm, mina mɔ mi, tɛmtɛm, magba mi akɛ akidnap mi. Mina mɔ mi ni akɛ miya. Tɛmtɛm, no ya. Miwebii komɛi lɛ from gbɛ nɔ kɛba. Ni maŋkla lɛ moŋ yafee report yɛ Mile 7 police station. Ni nɛ, Israel police station. Jɛmɛ moŋ maŋkla lɛ yafee report yɛ. Wɔ, Israel bii moŋ ni kɛ mɛi enyɔ ni amɔ ba. Akɛ Israel bii amɛyɛ Mile 7 yɛ shishi. Wɔ ni amɛbote mli ni amɛna akɛ, ah, jeee car nɛ. Jeee webii lɛ nɔ nɛ. Ona akɛ police akɛ naa, webii lɛ nɔ nɛ. Wɔ, eyɛ 4 p.m. police station nɛ. Kɛ mɛnɛ kɛ tsɔtsu lɛ sɛɛ, mɛnɛ kɛ ahiɛ foi kɛ nyɛ jwa mli. Wɔ amɛ maneuver ni amɛmɔ driver. Ni amɔ mɔ kome fata he, ni efee ejwɛ. Hewɔ then a-detain amɛ fɛɛ. Hewɔ akɛɛ maŋma statement. Hewɔ mitee aŋma statement, minyɛ so de miŋma nɔ, nɔ ko nɛkɛ ba ni mije kpo. Minyɛ naa PRO ni yɔɔ Nii Boi maŋ, naa lɛ eba. Minister lɛ kɛɛ lɛ etsu amɛ, shi eba ebaa-bail amɛ. Ni mikɛɛ shi anyɛ akɛ mɔ. PRO ji namɔ? Landlord Association Nii Boi Town kɛ Anɔ Maje, lɛ ji Landlord Association PRO. Lɛ ni ekɛɛ atsɛɔ lɛ mɛni, ekɛɛ atsɛɔ lɛ Nii Ayi Mensah. Oh, but otsɔɔ Nii Ayi Mensah ni ji klɛŋklɛŋ ni mikɛ lɛ gba sane yɛ gbɛnaa mli akɛ shi. Lɛ etsɛ he nakai. Jaasetsɛ. Lɛ etsɛ he nakai. Namɔ ji maŋtsɛ? Eshɛ. Eshɛ. Hewɔ naa lɛ eba ekɛɛ lɛ etsu amɛ, eba ebaa-bail amɛ. Ni mikɛɛ shi akɛ mɔ ni kɛɛ lɛ etsu amɛ, masa, kɛ lɛ ato. Akɛ, te lɛ etsu amɛ, abaafee nɔ ni afeɔ. Lɛ hu ni amɔ lɛ, ni akɛ lɛ wo mli. Hewɔ ni akɛ lɛ wo mli lɛ, eba lɛ akɛ police lɛ kɛɛ, nibii ni amɛjeje yɛ eŋmɔ. Amɛ deny kɛ nibii shi onukpa kome yɛ Nii Boi maŋ, etsu ni abaha mi shika ko. Eŋmɛ egbɛi yɛ envelope lɛ sɛɛ. Hewɔ ni a-search amɛ, ni ana envelope, ajie shika ajaja yi. Hewɔ envelope lɛ ni ana. Hewɔ police po efee amɛ jɔɔmɔ akɛ bɛ mɔ ni tsu amɛ ni shika ni ekɛha amɛ no ni aŋma yɛ nii lɛ sɛɛ. Shi naakpa tsɔɔ mi mikɛɛ dabi, jeee no ni. Enɛ mli shika ni mihiɛ, ni eyɛ mikotoku mli, ni amɛjie, ni amɛkɛɛ okay, bɛ enɛ tsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ akɛ amɛ-search mi, amɛjieje mihe nibii yɛ mihe. Hewɔ kɛ agbe naa akɛ maye yɛ jɛmɛ gbɛ. Hewɔ mawie wie jɛmɛ jɛmɛ fɛɛ ni amɛlɛ a-lock lɛ. Ni CID bii baŋmɛ mi gbɛ akɛ bɛ miba, koni mibato migbɛjianɔtoo ni mifee yɛ shia, koni kɛ agbe naa Ju lɛ, wɔ fɛɛ wɔba ni amɛkɛ wɔ aya divisional commander hiɛ yɛ Tesano. Wɔ Ju lɛ wɔ fɛɛ wɔbaho kɛtee, wɔta shi. In fact, nɛkɛ PRO nɛɛ, eshi etsitsi yɛ police lɛ hiɛ akɛ lɛ etsu. Shi afã lɛ kɛjɛ Asɛrɛ. Ni ji Maŋtsɛ We. Ni ji, ni amɛkɛɛ afã lɛ akɛ eba ni ebafee nɔ ni afee nɛɛ. In fact, mita police yɔɔ sɛɛ mafee diŋŋ. Shi agbɛnɛ mitsui bɔi tswa yɛ mli. Ejaakɛ esaaa ni police po ŋmɔ ehe at that moment ni ewie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ po. Belɛ kɛ ewie nakai ni ekɛɛ gbɛnaa ji jaasetsɛ, bɛ etsu kusum kɛjɛ Asɛrɛ sɛi shishi akɛ jaasetsɛ ni ekwɛ ni akpa bo. Wɔbɛ kusum gbɛ nɔ anyiɛ ni jeee ni a-kidnap bo shi bɛ etsu ekusum akɛ jaasetsɛ ni ekɛkpa bo. Mɛɛ kusum yɔɔ Ga maŋ nɛɛ mli? Mɛɛ kusum yɔɔ Ga maŋ, Ga Mashi titri? Akɛ kɛ abaakpa maŋtsɛ, akɛ tu baama onɔ, abaanyiɛ klante yɛ onɔ. Ni atsɛɛɛ bo yɛ weku hiɛ. Atsɛɛɛ bo yɛ maŋtsɛmɛi ahiɛ. Ni akɛ onibii ni ofee shwɛ akɛ bo, ofee nɛ, tsakemɔ osubaŋ, ofee nɛ, tsakemɔ osubaŋ. Atsɛ bo be ko lɛ, ni akɛ sane lɛ yafɔ shi lɛ, efee akɛ atee police station ni ayatra shi kɛ nibii lɛ. Ni okwɛ otsɛmɛi ahiɛ ni okɛɛ amɛ akɛ shi mɛi ni tra shi lɛ fɛɛ ole amɛ. Nɛkɛ sane nɛɛ diɛŋtsɛ aŋma kɛha Nii Amaa Akan yɛ Asɛrɛ. Mɛɛ mitsɛmɛi, mitsɛmɛi ni atsɔɔ mitsɛmɛi amɛbatra biɛ ŋmɛnɛ. Wɔ amɛteŋ namɔ ni mikɛɛ mile lɛ ni ete shi eshi mi. Wɔsumɔɔ ni wɔpɛ mli fioo. Ejaakɛ wolo nɛɛ ni amɛŋma kɛha Nii Amaa Akan ni ji etɛ. Mɛi ni nine yɔɔ wolo nɛɛ shishi lɛ, amɛteŋ mɔ kome ji Nii Abaŋ Boi, ni akɛɛ gbɛnaa ji abɛka sɛitsɛ. Kɛ Nii Appiah Akai Boi, ni ji klɛŋklɛŋ akɛ abɛka jaasetsɛ. Ni lɛ nɔŋŋ akɛɛ lɛ ji acting head of family. Kɛ Daniel Yaate Boi ni ji senior, kɛ Daniel Yaate Boi ni ji junior. Ni nibii komɛi ni amɛŋma kɛha Nii Amaa Akan lɛ ji akɛ shi bo gbɔmɔ kome lɛ, okɛɛ jaasetsɛ ji bo. Bo gbɔmɔ kome lɛ okɛɛ abɛka maŋtsɛ. Bo gbɔmɔ kome lɛ okɛɛ Boi maŋ maŋtsɛ kɛ nɔyaa. Hewɔ bo lɛ gbɛnaa onyɛ tamɔ etɛ. Ekome hu ji akɛ shi nɔyaa wo bɛ Zongo maŋtsɛ. Atsɛɔ gbɛi ko akɛ shi bɛ Buzanga. Kɛ krokomɛi. Ni obashɛ ekoŋŋ kɛwo abɛka maŋtsɛ we nɛɛ. Ni akɛɛ okɛ land guard bii ba abɛka we nɛɛ ni aye afi. Ni oba disrupt afi yeli lɛ fɛɛ ni agbɛnɛ hu oha false documents kɛha no ji mɛi ni miitao shikpɔŋ amɛhe kɛ nibii. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni ji nibii nɛɛ ni atsitsi ta nɛɛ, no yakɛɛ akɛ shi onukpai lɛ, ole amɛ, okɛ amɛ tsuuu nii. Hewɔ wolo nɛɛ, aŋmɛ akɛha Nii Amaa Akan. Nɛkɛ nɔ ko lɛ. Eshɛ, eshɛ waa diɛŋtsɛ. Fɛɛ akɛ nyɛba nɛɛ wɔja wolo ko wɔha nyɛ, nyɛkwɛ wolo lɛ nyɛhiɛ. Kɛ nyɛkwɛ mɛi ni sign lɛ, masumɔ akɛ nyɛtsɔɔ mɛi ni sign wolo lɛ nyɛhiɛ. Gbɛi ni sign woji lɛ, nɔ ni nyɛhiɛ bianɛ. Wolo ŋmaa yɔɔ nɛɛ, mɔ ko baanyɛ ahɔ tsu mli, ni ebaaŋma nɔ ko, ni ekɛbaaya he ko, ni ekɛbaafee nɔ ko. Shi ani abi akɛ weku yitso lɛ, lɛ efee lo? Wekumɛi abii lɛ, lɛ efee lo? Etsɔɔɔ akɛ kɛ mi, minyɛmi Yaate, kɛ minyɛmi Yaa Boi, yahɔ he ko, ni amɛŋma wolo ko kɛha mɔ ko, etsɔɔɔ akɛ weku lɛ wiemɔ ji no. Jeee weku lɛ wiemɔ ji no. Ole Nii Abaŋ Boi. No, Nii Abaŋ Boi lɛ, time masɛi bianɛ Asɛntsɛ. Lɛ time masɛi bianɛ ofee press conference bianɛ. Wɔ kɛji nɔ ko. Efata mɛi ni yata police station bianɛ hiɛ ni o-deny amɛ. Mɛni issue ba ni atee police station ni akɛle amɛ? Esa ni amɛfee sure. Amɛfee akɛ oo, no mli lɛ, enɛ kɛ enɛ ba, ni wɔtee police station. Afee enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ, ni wɔtee police station. Ekɛ ni sane ni ayɔɔ. Kɛ mitee police station. Mɛni atee police station? Anako shitamɔ ko nakai. Police station. Ni o-deny Nii Abaŋ Boi mli. Police station yɔɔ nɛɛ. Kɛ ato bo maŋtsɛ, bɛ okɛjɛ otsɔɔ shia. Ato bo maŋtsɛ, okɛ court etsɔɔ shia. Ejaakɛ, be fɛɛ fɛɛ ko esa ni kɛ maba kɛ, wɔbaanyɛ ajɛ ŋkɛ. Hewɔ, esa ni shikɔ amɛtsɔɔ akɛ oo, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ ba. Ni wɔtee police station. Ni wɔtee nɛkɛ kɛ nɛkɛ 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 ba. Shi court babaoo diɛŋtsɛ ni emli eko yɛ, oya-deny onukpa, esa ni okai no nɔ. Mi-deny-ko onukpa ko. Mi-deny-ko onukpa ko. Ejaakɛ onukpa ni ma-deny bɛ, ojɛ miweku mli mɔ. Kɛ ojɛ miweku mli, makɛɛ bo akɛ ojɛ miweku mli. Nɔ ni tsɔɔ mi shi. No mli tamɔ gbɛ, gbɛ ni ona yatee, yatee, yabɔ ekɛ nibii ni ona bɛ. Kɛ nyɛmimɛi yatee, yabɔ enyɔ ko yawɔ floor ko mli. Ni amɛfee wolo ko kɛtee he ko lɛ. No tsɔɔ akɛ bɛ nyɛmi yatee ko yabɔ ko manyɛ tee kɛ ni efee nɔ ko kɛ lo. Esa ni shikɔ weku yitso. Wɔ weku yitso lɛ. Kɛji nɔ ko lɛ, nyɛbaana weku yitso mɔ ni etsɛ mi. Ni weku yitso aŋma wolo. Akɛ oo, mi as weku yitso Nii Boi Royal Family. Because of enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ ni bi lɛ fioo ni kɛ ko yɛ de nu hewɔ nɛkɛ. Hewɔ bianɛ shishi ni mita nɛɛ, kɛji atsɛ nyɛmimɛi enyɔ ko, ni amɛ amɛkɔ wolo, ni amɛŋma against mɔ ko yɛ weku lɛ mli lɛ, bɛ esa ni akɛtsu nii. Ni wɔyɛ weku yitso, wɔyɛ onukpa yɛ weku lɛ mli. Abote saji amli krɛdɛɛ, shi miitao ni agbɛnɛ toibolɔi kɛ kwɛlɔi ni kwɛɔ, ni amɛle he ni bɛ Boi maŋ yɔɔ. Boi maŋ shramɔ kɛ abɛka, kɛ agbɛnɛ Boi maŋ hu kɛ asrɛ, ni ojale mli fioo, bɛ agbɛnɛ saji ni nyiɛ sɛɛ, bɛ wɔkwɛ ejaakɛ amrɔ nɛɛ wɔkwɛ nibii ni hɔlɔ sane lɛ ni ba mli ni ji kpamɔ. Wɔle he ni Boi maŋ abɛka kɛ asrɛ tsakpaa yɔɔ, bɛ wɔbote nibii ni shwɛ. Eshɛ, maje shishi kɛjɛ mɔ ni wo Azi, ni Azi wo naa. Okay. Atsɛɔ lɛ George Yaa Boi Boi. Lɛ ji Asɛrɛ fɛɛ otsaame. Kɛ obaanu Nuumo Appiakai, ni ji Nii Yaa Boi Appiakai, minii ji no. Lɛ efee abɛka maŋ. Abɛka, abɛ Nii Boi maŋ, abɛ Tsantan, abɛ Tabora, abɛ Israel, abɛ he ko, he ko, he ko, he ko, he ko, he ko. Blema ko lɛ kɛ oba, obaana abɛka, obaana atsii mɔta. Ekɛ obaana ofankɔ. Ni abɛka kɛ ofankɔ ji owusu. Shi be ni maŋ da, be gbɛi kroko fɛɛ mli ni eba mli. No nɔ tsɔɔ obaana gbɛi bibii komɛi baahɔlɔ hɔlɔ yi abɛka mli. Kɛ wɔkwɛ abɛka maŋ nɛɛ mli, wɔbaana akɛ atsɛɔ eko La Paz, abɛka La Paz, abɛka La Paz. Hotel yɔɔ jɛmɛ, hotel lɛ gbɛi ni ebafee La Paz, La Paz ni eka. No etsɔɔ akɛ bɛ La Paz lɛ maŋ ni, ni abɛka ni. Shi 1968, ni wɔmaŋtsɛ ni ji klɛŋklɛŋ, Nuumo Apajafo Nii Boi ni ji klɛŋklɛŋ, lɛ eto maŋ, ekɛ Bisabii ni ji Bisa onukpai, amɛfee maŋ akɛ afee ni akɛfee zongo. Ni zongo lɛ mlifeemɔ mli lɛ, ona akɛ shikpɔŋ hemɔ afee mra. Akɛ ni ebɛŋkɛ abɛka, efee akɛ mɔ fɛɛ mɔ shara kɛya jɛi gbɛ. Wɔ zongo lɛ po balaaje, ni ona zongo ko yɛ Nii Boi maŋ dɔŋŋ. Shi ni abaawo gbɛi, mɔ ni he maŋ, mɔ ni kɛ shika ba ni ebafee maŋ, eyɛ gboko. Kɛ mina ko nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ lɛ hu, ni ekɛɛ nyɛ gbɛ ni tsɔ ni ebahe maŋ. Akɛ ebahe yɛ Boi weku dɛŋ, aloo eyahe yɛ mɔ ko dɛŋ, enyɛɛɛ ekɛɛ bo. Hewɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ egbe naa, ni amɛbabi gbɛi ni akɛŋmɛ maŋ nɔ, akɛ no mli atsɛɔ jɛmɛ abɛka. Hewɔ ni aba, ni akɛ weku lɛ gbɛi ni ji Nii Boi maŋ, Nii Boi emaŋ. Ni akɛ jɛi gbɛi yaŋmɛ maŋ nɔ. Kɛjɛ be ni afee maŋ nɛɛ, atoko maŋtsɛ ko yɛ jɛmɛ dã. Ni Nii Boi weku nɛɛ, wɔ pɛ wɔbaanyɛ wɔye maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ wɔnii ni. Kɛ obaakwɛ surrounding Nii Boi maŋ fɛɛ he, atoto maŋtsɛmɛi kɛtee aahu kɛbashi. Shi blema ko lɛ fɛɛ abɛka ni. Atoto maŋtsɛmɛi aahu kɛbashi, ni ebashɛ Boi maŋ pɛ. Dani miitee aye maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Kɛji abaawie akɛ, miiye jaase, miiye nɔyaa maŋtsɛ, miiye maŋtsɛ hu. Nakai wiemɔ ni awie fɛɛ, esa ni amɛgbala mli jogbaŋŋ. Migbɛi ni aha mi ji Nii Amaa Nɔyaa. Etsɔɔɔ akɛ miiye nɔyaa maŋtsɛ. Nɔyaa efata mi title ni akɛha mi, gbɛi ni akɛha mi. Nii Amaa Nɔyaa, no ji gbɛi ni akɛha mi. Ni awo mi gbɛi Amaa, ni akɛ Nɔyaa fata he. Shi no mli lɛ miiye jaasetsɛ yɛ Anɔhuma. Miiye jaasetsɛ yɛ Anɔhuma. Shi be mli ni eba lɛ akɛ Nii Boi Maŋkashi, ni maŋ akɔlɔ fɛɛ kɛba hu ebashɛ Boi maŋ pɛ. Kɛ mi, as Nii Boi, ni mijɛ weku lɛ mli, mita shi ni akɔ dɔŋŋ pɛ, wɔsɛɛ ko kɛ mikpo ni mitee, minimɛi baabi mi sane yɛ jɛi. Hewɔ esa ni mafa nɔ ni mitsɛmɛi kɛ minimɛi wekumɛi efee mi, esa ni mafa he ni eba shia. Hewɔ midamɔ shi akɛ nuu, ni mifa maŋ he, ni mihe maŋ, no hewɔ ŋmɛnɛ mita biɛ, miiye maŋ he odase, miiwie about maŋ sane lɛ. Hewɔ jɛmɛ tsɔ ni miyatsɔ maŋtsɛ yɛ Nii Boi maŋ. Etsɔɔɔ akɛ beni miye jaase lɛ, mi nɔŋŋ miye maŋtsɛ, mi nɔŋŋ miye enɛ. Dabi. Okay, no atsɔ jɛmɛ maŋtsɛ, he ni tsɔɔ mi akɛ bɛ ni bo oyawo maŋtsɛ. Shi bɛ ato bo maŋtsɛ. Ato mi maŋtsɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ atooo mɔ shii enyɔ. Atooo mɔ shii enyɔ. Kɛ ato bo lɛ, ato bo. Ni abaato mi lɛ, jeee mi lɛ mitsɛ mikome too miyadamɔ shi ni taflatsɛ, mi nɔŋŋ mitsɔɔ obonufoi, mi nɔŋŋ mitsɔɔ asafobii, mi nɔŋŋ mitsɔɔ onukpai. Dabi, jeee nakai. Shi before nyɛbaaya, manyɛ nibii ni tsɔɔ, gbɛ nɔ ni tsɔ ni ato mi, mɛi ni bato mi, mɛi ni tara shi ni ato mi. Namɔ ni to bo? Ah, miweku to mi. Miweku to mi, ni kɛ miweku miito bo lɛ, ayɛ onukpai ko ni abatara shi ni abaye odase. Ayɛ onukpai ni batara shi ni abaye odase. Maha bo nakai nibii lɛ fɛɛ. Shi Nii Amaa Akan yɛ mli jogbaŋŋ akɛ Asere maŋtsɛ. Lɛ eto bo, lɛ eto bo. Lɛ jeee Asere jaasetsɛ ni ba. Nii Amaa Akan yɛ. Shi lɛ eto bo. Miba yɛ shi ba, mi magbala matsɔɔ bo nɔ ko. Nii Amaa Akan yɛ, jeee maŋtsɛyeli ni afee mi kɛ Amaa Akan yɛ. Nii Amaa Akan, miwekunyo pɔtɛɛ ni. Ebi ji mi. Nii Amaa Akan, enyɛmi yoo bi ji mi, enyɛmi ji Amɛle, Amɛle bi ji mi. Lɛ atsɛɔ lɛ Amartey. Sɛi ni tsake gbɛi kɛba Nii Amaa Akan. Esɛi gbɛi ji no. Aha, mimami Amɛle. Mijɛ Amatsɛ We. Atsɛɔ mimami Amɛle. Minii ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Amaa Faasɛɛ. Minii ni Kansua, Nuumo Abotsi. Kɛ oyabi yɛ jɛi, mɛi ni oyabi fɛɛ, mɛi gbɛi ni mitsɛ nɛɛ, amɛ amɛbaatsɛ nakai gbɛi pɛpɛɛpɛ aha bo. Hewɔ jeee tamɔ maŋtsɛyeli hewɔ miyale Amaa Akan. Dabi, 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 dabi kwraa. Mitsɛkwɛ ni pɔtɛɛ ni. Eba onifeemɔ akɛ tsɛkwɛ, aloo eba akɛ shi jaasetsɛ ni lɛ edamɔ shi ni awo bo akɛ Asere jaasetsɛ, hewɔ ebawo bo maŋtsɛ. Lɛ eba jɛmɛ as, ebi ji mi, agbɛnɛ too, eba jɛmɛ as Asere jaasetsɛ. Ni ebawo bo. Ni eba, mikɛ miweku to mi. Shi lɛ ebaye odase as nakai ni. Miweku di to maŋ, to mi. Ni egbe naa, lɛ Nii Amaa Akan baye odase. Onu shishi? Ejaakɛ lɛ ebato bo. Dabi, ebaye odase, ni ebaye odase lɛ. Ejaakɛ nakai be mli lɛ, wɔbɛ Asere maŋtsɛ. Nakai be mli wɔbɛ Asere maŋtsɛ. Ni lɛ ji mɔ ni ebafee acting Asere maŋtsɛ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni afee fɛɛ ko lɛ, jɔɔ kɛfee mɛni, okɛtsɔ enɔ. Jeee bianɛ ni wɔna maŋtsɛ bianɛ. Onu shishi? Hewɔ nakai be mli ni maŋtsɛ bɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee lɛ, bɛ esa ni efee mɛni, eba ni ebata mli ekoŋŋ, koni nɔ fɛɛ nɔ afee pɛpɛɛpɛ. No hewɔ ejaakɛ maha bo nibii ni tsɔɔ be mli ni ato mi lɛ fɛɛ, no obaana gbɛ nɔ ni tsɔ mɛi ni to mi at that time lɛ. Nii Boi maŋ ni maba, ebafee nɔ ko tamɔ tsakemɔ, nɔ ko ni afee, akɛ ajie mi kɛjɛ Anɔhuma kɛmiiba Nii Boi maŋ. Hewɔ abaye nɔ pai, abafee kusum fioo nɔ, abafee shi jeee tamɔ awo mi tsu mli ekoŋŋ kɛ nibii, dabi, ebaale nakai. Abafee tsakemɔ, tsakemɔ baafee lɛ, abɛka akwashɔŋ fɛɛ yɛ jɛi. Wekumɛi fɛɛ yɛ jɛi. Ni abafee. Lɛ Nii Amaa Akan nɛɛ nɔ bata shi. Ni abaye odase, ni abafee nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛtee kɛba. Nɔ ni mawie ekoŋŋ yɛ Zongo maŋtsɛ ni akɛɛ tee ato nɛɛ he. Ao, masa mato, masa mato ekoŋŋ. Ejaakɛ atsɔɔ mi akɛ shikpɔŋ abɛka fɛɛ kɛyaa he wɔŋtsɛ fɛɛ, Asere shikpɔŋ ni. Okɛ nɔ ko esa ni aja Asere, ni atsutsu kusum aloo nɔ ni Asere baakɛɛ, ebaakɛɛ. Shi jeee akɛ bo ni awo bo maŋtsɛ ni bo diɛŋtsɛ obaawo omajiatsɛmɛi kɛfata he nii. Oyiwaladɔŋŋ kɛ sane ni obi mi nɛɛ. Dani mi, obaana akɛ mifee nɔ ko lɛ, bɛ dani faa ni sa akɛ mafa, mifɔ momo. Ni mato Zongo maŋtsɛ nɛɛ, mitsɛ Zongo onukpai fɛɛ ni yɔɔ maŋ nɔ, ni mikɛ amɛ ta shi, ni mikɛɛ amɛ akɛ, etsɔɔɔ akɛ kɛ maye maŋtsɛ biɛ nɛɛ, bɛ mikome too, jack of all trade, bɛ nɔ fɛɛ nɔ bɛ mi, nɔ fɛɛ nɔ mi, dabi. Esa ni mana mɔ fɛɛ mɔ naadɔlɔi. Be ni afee kɛji nɔ ko fɛɛ mɔ ba maŋ mli lɛ, kɛ mikɛɛ lɛ pɛ, ebaakɛɛ esɛɛ bii, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ fee pɛpɛɛpɛ. Nakai nɔŋŋ mitsɛ Akanbii, mitsɛ Ayigbemɛi, ni mitsɛ Muslims lɛ hu. Ni amɛ ni amɛkpe lɛ, amɛkɛɛ, maŋ, mɔ ni fee maŋ, ni ji Bisabii lɛ, esa ni amɛye maŋtsɛ. Ni ji amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ, amɛ, wɔ amɛtsu suɔmɔ kome kɛba. Ni amɛkɛ lɛ batsɔɔ mi akɛ oloofɔlɔ bi ni amɛsumɔɔ ni ebafee mɛni, eye maŋtsɛ nɛ. Ohe eshɛ. Kɛ nakai lɛ, bɛ mɔ esa ni maya misɛɛ, mabɔ amaniɛ. Ni mitsi mɛi kɛ mitsɛkwɛ. Uncle, mi lɛ, kɛ mikɛ lɛ kpɛ, mitsɛɔ lɛ uncle. Uncle. Ni ji Nii Amaka, kɛ mikɔ kpo Amaka, mitsɛɔ lɛ uncle. Lɛ moŋ etsɛɔ mi Nii. Mibɛ kɛɛ oo, nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Ekɛɛ oo, that's good. Ehiaa akɛ ojwɛŋ nɛkɛ ni obaafee nɛkɛ, nɛkɛ nibii baaya nɔ. I think kɛ ofee nɛkɛ, baaha ni maŋ ashwere mra. Wɔgba sane fine. Wɔba lɛ akɛ, esa ni mikɛ mɛi aba ehiɛ, ni mikɛ mɛi mabua amɛnaa. Wɔbalo wɔhe lala kɛbatee eŋɔɔ. Ni wɔtee gbi lɛ po ni ena ele mɔ ni pɔtɛɛ ni fee maŋ. Ni ekɛɛ mɔ magba sane fine, ekɛɛ mɔ ama lɛ history about bɔ ni fee ni ekɛfee maŋ. Mɔ kɛɛ no problem. Wɔkɛha mi po, mi po mikɛha lɛ. Ni abafee nɔ fɛɛ nɔ. Ekɛɛ mi akɛ ebaaye 100 million, that was 10,000 Ghana cedis. Dani eha mafee kusum amɔ. Aha, maŋtsɛyeli. Nakai mi wɔshɛ agbɛnɛ. Enɛ wɔshɛ ji no. Wɔtee amɔ nɛ. Wɔ ni eba nakai lɛ, kɛ uncle, ofainɛ eshi ba mi. Kɛ efee nakai lɛ, mɛi agbɛnɛ nɔ ko tamɔ amɛhe wɔyi. Wɔkwɛ bɔ ni wɔfee ni nibii afee mlɛo. Ekɛɛ okay. Ekpa fai bɔ, miyaye 50 million kɛba. Yoo. Ni matsɛ, miwebii lɛ mikɛ amɛ fee meeting, mikɛɛ, ah, ni nuumo jɔɔmɔ etsake ni nii eba shi fioo lɛ, nyɛhaa wɔfea lɛ mra koni wɔya akafi wɔ. Oo, lala, amɛtee, amɛbɔ amɛya wɔ ni amɛna 50 million kɛbawo midɛŋ. Amɛkɛ shika bawo midɛŋ. Ni matsɛ mi brother kome. Mikɛɛ lɛ akɛ oo, mikɛ shika yaha mipapa. Shi esa ni mikome mikɛya. Akɛ mɔ kome nyiɛ lɔ, gbɔlɔ ni. Wɔya wɔmli eko. Ni wɔbatee. Ni wɔtee lɛ ni mikɛɛ oo, nuumo, wɔwiemɔ ni wɔwie lɛ, naa shika ni okɛ wɔkɛba naa do. Ni mikɛ shika baha mipapa. Wɔbahe shika pɛpɛɛpɛ. Ni ebahe ekɛɛ oo, mɛɛ be ji gbi ni ato ni abaafee kusum lɛ. Ni mikɛɛ oo, kɛ nuumo afee dromɔ, ŋmɛnɛ otsi pɛpɛɛpɛ. Wɔ, mi brother ni mikɛnyiɛ, no mli ele akɛ bɛ Zongo maŋtsɛ ji mɔ ni mikɛnyiɛ. Okay. Wɔ, ebɔi lɛ ŋaawoo akɛ oo, jeee ni abaato be ta nɛɛ, bo awo batakali agbo agbe. Ni otsu nɔ ko nɔ ko yɛ maŋ nɔ. Ni ofee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Zongo lɛ, nyɛyaa skul. Kɛ fɛɛ nɔ ni oba nɛɛ kɛ skul sane aba. Zongo lɛ, ebaawo lɛ ŋaa. Dani mɔ kɛɛ lɛ akɛ, ah, uncle, mɔ nɔ kɛɛ lɛ yɔɔ, wrong person kɛ yɔɔ yɛ. Akɛ, jeee lɛ ni, mi bra ta shi, okwɛ mɔ ni ta shi. Akɛ, oo, mile akɛ lɛ ni, mile akɛ Zongo maŋtsɛ kɛnyiɛ, ni mikɛɛ oo, daabi jeee lɛ ni. Wɔgba sane fɛɛ, wɔŋmɔ fɛɛ fɛɛ fɔ. Ni wɔje kpo. Wɔ ni wɔya, mi brother bi mi sane ko. Miikɔ etɛ miha lɛ. Ebi mi akɛ, miheɔ miyeɔ akɛ mitsɛ kwɛ ji maŋtsɛ loo ntaje lo. Mikɛɛ oo, mitsɛ kwɛ ni ojogbaŋŋ. Mɛni ebi mi nakai, ekɛɛ oo daabi. Ehe ye, ni mikɛɛ kaba oo. Mitsɛ kwɛ ni, ekɛɛ ewo bo maŋtsɛ. Owo 50 million baha otsɛ kwɛ. O tithe fɛɛ pɛ kɛ akɛ ba pay abo. Ni mikɛɛ, ekwɛ nuumo miifee nɔ ko. Ewa eshi, eha wɔya. Ni mibashi ni mibaba. Wɔto, wɔfee gbɛjianɔtoo. Eshwɛ gbii enyɔ ni kusum lɛ baaya nɔ. Miya ni etswa mi. Miba. Matee nɛɛ, manyɛ kɛ ode kɛ ena. Mɛi komɛi kɛ miba. Ewɔ, mɔ mɛda. Kɛ, oo. Uncle, mɛni wɔyɔɔ? Mɛni wɔhe shika yɛ amɛdɛŋ? Akɛ shika baha bo. Ni afee nibii kɛyashɛ he ko. Ni wɔsɛɛ nɛɛ nɔ afee mɔ ni nyɛkɛɛ mɔ akɛ, okɔ kpɛnɛ dɔŋŋ. Oo, uncle, miya nɔ nɛɛ. Jwɛŋmɔ yi, miya wɔba. Mishi lɛ. Mijɛ tsɛ lɛ ni something wɛ ko. Ekɛɛ manyɛ akɛ mɛɛ bɛ, eba batsɔɔ lɛ momo. Oo, wɔ mɛi ni ba klɛŋklɛŋ, mɛni oyakɛɛ amɛ? Ewie nɔ ko nɔ ko ta shi ekwɛ yɛ. Mina akɛ no, esa ni mikɛ minane ama shi as maŋtsɛ. Ejaakɛ nɔ ni sa akɛ mafee, masɛɛ wulu lɛ, mifee mɛni, mifee. Mishi. Wɔ be eshɛ, ni be eshɛ, wɔto lɛ. Gbi ni wɔto lɛ, ni wɔgbe naa. Sɔlemɛi yɔɔ nɛɛ, taflatsɛ, kɛ daa sane ba pɛ, bɛ wɔbɛ asu fioo fioo. Wɔ amɛna akɛ mi maŋtsɛ kɛ be miba, miba ekome. Mikɛ etsɛ baba, awo ekome maŋtsɛ, ko baanyɛ sɛɛ. Wɔ amɛtao he ko yɛ sɛɛ fioo eha mi, ni kɛ migbɔ ni mibaaba, ja abakwɛ wɔ yɛ. Wɔ bɛ wɔya nakai jɛ gbɛ, wɔhiɛ tsɔ wɔya. Wɔya nɔ ni mina kɔnya kwɛ, lɛ mitsɛ kwɛ, ni ji wɔ jaasetsɛ ni aba kan. Lɛ etswa mi. Oo, nakai lo, ni miwo kɔ nɔ. Ee, ogbe naa, ni mikɛɛ oo, uncle, migbe naa. Ekɛɛ okay, kɛ ogbe naa, kɛ lɛ abatsɔɔ mi mɔ. Okay. Uncle, kɛ okɛ lɛ abatsɔɔ mi. Ni mikɛɛ okay, eshɛ, eshɛ. Oo, ni mɛi ba ni abakwɛ wɔ ni akɛ wɔ nuu kɛ nibii komɛi ba nɔ, ni mikɛɛ lɛ akɛ, nyɛkɛa Seriki akɛ eba bianɛ nɔ. Oo, be ni mana ayi jo kɛmiiba, ni ajojo kɛmiiba, ni akɛ lɛ ba. Kɛ lɛ wɔ, gbɛkɛ baana mi yɛ shia. Oo, ni eba. Mikɛɛ lɛ akɛ, wɔgbe okusum lɛ naa lɛɛlɛŋ. Shi esa ni mikɛ bo aya, ni mikɛ bo atsɔɔ akɛ okusum lɛ agbe naa. Ni agbe naa, kɛ wɔya, wɔnyɛ wɔkɛ wɔdi Nyɔŋmɔ aya. Obaaye too, obaaye daaji, okɛ nɛkɛ shika baaŋmɛ nɔ. Wɔ lɛɛlɛŋ. Amɛtsu nakai kusum fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Ni akɛ nɔ fɛɛ nɔ ba. Mafata amɛ convoy kpakpa ko. Ni aya pii, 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 ni wɔtee Nuumo eŋɔɔ yɛ shia. Ni ayatu nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ aha lɛ. Mɛni nibii ayatu? Wɔha lɛ too kome, beer carton etɛ, malt carton etɛ, and the assorted minerals kɛ nibii, enɔ etɛ, kɛ enɔ shika 1000 akɛ ŋmɛnɛ. Ni atu aha lɛ. Ni atu aha lɛ, lɛ kɛɛ oo, mibi, too lɛ, mibi shia lɛ ni nyɛkɛ too afi biɛ, shi tɔmɔ ko ni okɛ too lɛ ayafi, kɛ miitao too mama he. Ni mɛi tee lɛ, ni miwo taxi ni mikɛ too lɛ tee ato yɛ he kroko. Shi nibii lɛ fɛɛ, ni bahe fɛɛ, ni kɛwo jɛi. Wɔ mli lɛ, owula kusɛkusɛ, ni akɛ bɛ, nitsumɔ fɛɛ mli ni eba naagbee. Hewɔ kɛ awie akɛ miito Zongo Maŋtsɛ oo, ni mibɔ mɔ ko amaniɛ oo, mikɛɛ mɔ ko mɔ ko oo, ebasha lɛ wɔ Abɛka Maŋtsɛ shia mli. Yes, kɛ mito Zongo Maŋtsɛ, esa ni mikɛ lɛ aba Abɛka. Ni ena ele akɛ Nii Boi maŋ Abɛka jɛ naa fɛɛ. Shi ni ofee enɛɛmɛi fɛɛ ni agbɛnɛ miitsɔɔ mi akɛ mɛi jɛ biɛ nɛɛ ni aŋma lɛta kɛha lɛ. Lɛ hu eŋma lɛta kɛtee bɛ Ga Traditional Council lɛ. Ga Traditional Council lɛ hu lɛ, e-restrain bo akɛ okashwa kpekple. 2017, 2019. Dani afi nɛɛ hu akɛ okashwa kpekple. Akɛ last year 2019 oshwa kpekple. Etsɔɔ akɛ o-flout Ga Traditional Council bii a-order. Afi nɛɛ hu ni aba lɛ nakai ni wɔ akpɛnɛ bo lɛ ni wɔ bɛ okɛ o-council lɛ ni ji Ga Traditional Council lɛ ofo amɛmla mli. Eshɛ, majɔɔ bo akɛ owie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Kɛ council lɛ ekɛɛ mikashwa nii, ni mishwa nii lɛ, council lɛ yɛ gbɛ ni eshiu wɔ mli. Council lɛ yɛ gbɛ ni etsɔɔ mi, ni ekɛɛ mi akɛ mibi, wɔkɛɛ bo akɛ nɛkɛ nɛkɛ, ni oyafee nɛkɛ, hewɔ nɛkɛ yaa lɛ, nɛkɛ kã shi, nɛkɛ afeɔ lɛ. Mɔ ko tsɛko mi, mɔ ko kɛko mi, ni mishwako nii hu. Last year? Daabi. Shwa nii last year? Daabi, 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 last year mishwako nii. Last year mifee niyeli nɛkɛ nɔŋŋ. Last year, because of nakai nii lɛ hewɔ, police bii ni ba ma guide jɛmɛ kɛha nakai nii lɛ, police bii lɛ amɛye ni amɛnu daa, ona amɛna miishɛɛ. Amɛbi mi po akɛ, ah, nɔ ko fɛɛ fɔŋ nɛɛ ofee, ni nɛkɛ wiemɔ wiemɔ yaa nɔ nɛɛ lo, ni mikɛɛ, ah, nɔ ni yaa nɔ nɛ. Last year wɔshwako nii, this year wɔshwako nii. Ni mi kɛ mikɛɛ miishwa nii lɛ, ni oba, ni obaana akɛ ashwa nii, obaana akɛ yes, ashwa nii. Ejaakɛ mimaŋbii lɛ, amɛkɛ mi yɛ jogbaŋŋ waa. Ni amɛba jogbaŋŋ waa. Hewɔ, last year, maha bo video ni ka shi about last year, nibii ni wɔfee fɛɛ fɛɛ, maha bo video lɛ eko. Jeee nitsumɔ ni, wɔshwako nii. This year, mi lɛ mitsɛŋtsɛŋ kwɛ ashɔ ni mikɛɛ amɛ akɛ afi nɛɛ, daabi, daabi, kɛ nyɛkwɛa hela ni yaa nɔ. Agbɛnɛ nyɛkwɛa nɔ ni Traditional Council kɛba. Wɔ no, akashwa nii, wɔkafee nɔ ko nɔ ko. Even wɔkafee po yɛ maŋ mli ko. Wɔbaaba no nɔ nɔ. Shi kɛ mabote mli shwa wɛ, lɛta ni no mli lɛ aŋma 20th June 2019 ni amɛkɛɛ ni eyɔɔ shishi lɛ. Ekɛɛ based on nibii ni akɛbafɔ ehiɛ, akɛ ofee nɔ fɛɛ ko kɛ fɛɛ ni fata he lɛ hewɔ, e-set bo aside. Ni okatsɔ ohe Nii Nɔyaa, okatsɔ ohe akɛ Nii Boi maŋtsɛ. Dɔŋŋ agbɛnɛ, Muslim bii a-chief lɛ ni o-install lɛ diɛŋtsɛ, ebafo fɛɛ mli. Nɛkɛ nɔ nɛɛ ni amɛkɛɛ ewoko nɔ dɔŋŋ. Enɛɛmɛi fɛɛ hu he jɛ ni Ga Traditional Council lɛ, then restraining you, ni okaye oafi lɛ. Hewɔ mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ? Taflatsɛ, taflatsɛ. Gamɛi kɛɛ awo mɔ bi, aloo oyi mɔ bi, ni obaatua lɛ kɛya fo fita he ko. Kɛji akɛ bo minyɛmi kɛ misane baha bo akɛ oo, Nii efee nɛkɛ, mɛni esa ni ofee? Nɔ ni abakɛɛ bo nɔ, okɔ no nɔ, bo okɛŋma lɛta. Hewɔ taflatsɛ, shi ni mita nɛɛ, kɛ mɔ ko bakɛɛ mi mɔ ko sane nɔ, belɛ esa ni mikɛtsu nii, no mɛi, miifee nɔ ni esa mafee nɔ. Daabi, afeee nii nakai. Kɛ abakɛɛ bo nɔ ko lɛ, oyɛ hegbɛ ni onyɛ otsɔ, ni onyɛ ogbote osane lɛ mli, ni okwɛ weku lɛ mli akɛ, ani functions ko yɛ jɛi ni sane ko yɛ jɛi loo sane ko bɛ jɛi. Esa ni okwɛ enɛɛmɛi fɛɛ. Bo nɔ ni tsɔɔ mi shi, kɛji mɔ ko kɛ sane ba, ni ebawie nɔ ko, weku lɛ mli ni mɔ ko kɛ sane ba, ni ebawie nɔ ko kroko lɛ, ani to afo yi tɛŋŋ bianɛ bo? Mɔ ko ejɛ sɛɛ, ebakɛɛ bo nɔ ko, nɔ ni mɔ bakɛɛ bo kɛ mitsu nii. Ni kɛ okɛ no tsu nii lɛ, tsɛ mi. Ni obi mi, obabi mi, mawie akɛ, ai, naa onyɛmimɛi, naa wekumɛi, naa sane ni akpa ŋmɔ nɔ yɛ biɛ nɛɛ, mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ he? Ekɛɛ, oha ni mijie minaa. Kɛ mijie minaa, ni minaajiemɔ eŋɔɔ minaa, kɛ oyɛ nɔ ko wiemɔ, maafee mɛni? Mawie. Shi kɛji mɔ ko bakɛɛ bo nɔ ko, nɔ ni akɛɛ bo lɛ, belɛ okɛ nakai wiemɔ eŋma wolo lɛ. Taflatsɛ, taflatsɛ. Shale nɔ yatɔ ni amɛkɛɛ nɔ yɛ he ko. Bo diɛŋtsɛ kɛ ota shi diŋŋ. Miitɔko enɔ. Miitɔko enɔ. Ni amɛkɛɛ. Aloo ekolɛ Buzanga maŋtsɛ nɔ yawu lɛ, okɛtɔ enɔ. ojwɛŋ he diɛŋtsɛ akɛ ale nɔ oyatɔ yɛ gbɛ ko nɔ. Burzanga maŋtsɛ, kɛ jeee Burzanga maŋtsɛ ni, mito Nii Boi maŋ Zongo maŋtsɛ. Kɛji eyawie akɛ jɛmɛ tɔmɔ ni lɛ, mina lɛ akɛ tɔmɔ ni. Ŋjɛ kɛ abala akɛ, eyafee nɔ ko tamɔ jwɛŋmɔ akɛ eyawie akɛ, mitɔ nɔ nakai jɛ gbɛ, jeee tɔmɔ ni. Shi bo diɛŋtsɛ kɛ ota shi lɛ, ni nibii nɛɛ fɛɛ yaa nɔ, osusu akɛ ekolɛ oyaje gbɛ ko ni ehi akɛ ekolɛ bi po. Taflatsɛ, taflatsɛ. He fɛɛ he ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, he fɛɛ he ni ayeɔ maŋtsɛ, bo tɛŋŋ oku shia mli okwɛ. Obaana akɛ ayɛ function ko ni ekɛ maŋtsɛ yaa. Yaa shia fɛɛ, jeee Nii Boi weku nɛɛ pɛ mli. Yaa shia fɛɛ shia mli ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ. Obaana akɛ mɛi ejwɛ komɛi tɛŋŋ okɛɛ, oo daabi, jeee lɛ ni. Weku maŋbii komɛi kɛɛ oo lɛ ni. Baaya. Hewɔ mɛi ni kɛɛ jeee lɛ ni lɛ, obaana akɛ baaya sɛɛ baaŋmaŋma nibii komɛi kɛmiifofo shishi. Hewɔ kɛji onukpa ji bo, ni ota sɛɛ, ni akɛ nɛkɛ nibii miiba ohiɛ pɛ, belɛ esa ni ota diŋŋ, koni okwɛ, ni weku, mɔ ni ji weku yitso ni hiɛ weku lɛ, ni otsi obɛŋkɛ lɛ, ni otsɛ lɛ. Ni okɛɛ akɛ, minu nɛkɛ saji yɛ weku lɛ mli. Hewɔ miisumɔ ni okɛ weku maŋbii fɛɛ akpe maba. Ni okwɛ ni wɔtsara nibii. Kɛ afee nakai lɛ, ni okɛ jalɛ gbɛ ba. Shi kɛ mɔ ko function ko jɛ kpo mli, ni ebakɛɛ bo akɛ nɛkɛ, no odumɔ no nɔ, no okɛfee nɔ ko lɛ. Oo, nyɛmɛi, tsɛmɛi, nyɛhaa wɔjwɛŋa nibii komɛi ayi. Nibii ni yaa nɔ akɛmiifite Ga. Kwɛ, mɔ ko akakwɛ lɛ akɛ mi ni ama nɔ yaa, aloo mi ni ŋmɛnɛ atsake migbɛi, jeee nakai ji migbɛi dɔŋŋ. Obaaba no nɔ, shi. Eshɛ mi ba, magbe miwiemɔ naa. Kɛ abaakwɛ no, nɔ ni etee nɔ nɔ. Ni Ga maŋtsɛmɛi fɛɛ yakwɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, nakai yaaba nɔ yɛ maŋtsɛmɛi anɔ. Ei, be mɔ dɔŋŋ. Burzanganyo, taflatsɛ, taflatsɛ. Baaba damɔ shi akɛ ekpa Ganyo maŋtsɛ. Ei, Gamɛi nyɛhaa wɔtea shi ei. Nyɛhaa wɔtea shi, shi nɔ ni yaa nɔ agbɛnɛ, ŋmɛnɛ nibii ei. Shi wɔ ebaafee mɔ ko hu. Ni ebaatsara nɔ. Ni agbɛnɛ kɛ etee aahu lɛ, agbɛnɛ bo diɛŋtsɛ bo Ganyo fɔmɔ agbɛnɛ, ni bo ofeɔ nii lɛ, one day ebaashɛ oshinaa nɔ. Okay, mɔ ni kpaa bo lɛ Burzanganyo ni. Shi jeee Burzanga sɛɛ, shi mitsɛ gbɛi kɛkɛ, shi North ni. Muslim nyo ni. Jeee Ganyo ni. Jeee Ganyo fɔmɔ ni, mikɛɛ atsɛɔ mi papa Nii Boi, ni ji, ni etɛ nɔ. Egbɛi ni akɛwo lɛ ji Nii Amoo. Mipapa ni fɔ mi. Minyɛ ni fɔ mi atsɛɔ lɛ Amɛle. Etsɛ nyɛ gbɛi, etsɛ etsɛ gbɛi, eha nyɛ. Mikɛɛ papa ni fɔ lɛ, shia nɛɛ mli eba ni ebaye one plot yɛ Nii Boi Town. Eba wɔ then weku yitso Alexander Nii Boi, wɔ head of family. Epapa bɛ eŋɔɔ ni ebakpa fai, ni aha lɛ one plot yɛ Nii Boi maŋ. Okɛ nɛkɛ sɔŋŋ ni baakɛɛ wɔ akɛ Nii Boi maŋ, enii aloo enaa nɔ, etsɛ egbɛi kɛkɛ, bɔ etsɛ egbɛi tsɔɔ nyɛ fɛɛ. Media abi lɛ akɛ, te atsɛɔ etsɛ tɛŋŋ, te atsɛɔ enyɛ tɛŋŋ. Ni etsɛ etsɔɔ nyɛ. Mitsɛ mami gbɛi, mitsɛ papa gbɛi, mitsɛ weku mli ni mijɛ. Ehewɔ, lɛ hu etsɛ ni ejɛ. Egbala nɛkɛ nibii nɛɛ amli, etsɔɔ wɔ. Shi ni ebote mli hu lɛ, eha ni wɔle akɛ shi eshishi kɛ̃ jɛ Ga mli krɛdɛɛ kɛyatsɔ Bubuashi kɛ krokomɛi ni fata he. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni letters lɛ fɛɛ ni aŋma from the traditional council lɛ, lɛ hu aŋma lɛ eko. Ni Nii Amaa Kan nɔ wo lɛ akɛ shi bɛ jaasetsɛ ni letters lɛ ni jɛ Ga Traditional Council, a copy lɛ akɛ Nii Ayi Mensah. Ehewɔ bɛ yɛ kusum mli ni etsu, ni ekɛɛ etsu yɛ ohe lɛ, enyiɛ gbɛ nɔ akɛ ejɛ Ga Traditional Council ni a copy lɛ. Nii Amaa Kan hu kɛ lɛ shwã yɛ gbɛ ko nɔ. Ehewɔ bɛ enyiɛ ŋmlɛ kpakpa nɔ. Lɛ kusum etsu. Fioo pɛ mawie, esa ni obi mi pɛ ejaakɛ dani abaatsɛ mɔ ko jaase. Jaasetsɛ fɛɛ jaasetsɛ, etsi ni ojɛ weku krɔŋŋ ko mli. Weku lɛ ni ojɛ mli lɛ, amɛshikpɔŋ ji he ni oyɔɔ jaase lɛ yɛ. Abɛka maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔnii ni ebafee maŋ, eto jaase we, eyɛ manyɛ, eyɛ asafoatsɛ we, eyɛ asafoanyɛ we. Onu shishi? Nɛkɛ yitsei nɛɛ fɛɛ kome, kome, kome akɛtee Nii Boi maŋ. Ani lɛ, epapa, emami, ewekunyo kome bɛ jɛ Nii Boi royal family nɛɛ mli ni ekɛɛ kɛjɛ jaase Nii Boi maŋ? Kɛ ejɛ Bubuashi lɛ, eya Bubuashi ni eyaye nii. Bubuashi ni ale akɛ weku ko yɛ jɛmɛ, sɔlemɛi komɛi yɛ jɛmɛ ni amɛkɛɛ amɛfee lɛ amɛweku yitso. Eya ni eyaye weku yitso yɛ jɛmɛ. Jeee Nii Boi maŋ. Ejaakɛ Nii Boi maŋ weku ko nɔ ni. Ni nɔ kome pɛ ni miitao ni Ga fɛɛ wɔnyɛ wɔle akɛ, etsɔɔɔ akɛ kɛji bo ji head, aloo bo ji divisional chief, aloo nɔ ko, ni majiatsɛmɛi bibii bibii yɔɔ oshishi lɛ, but then obaajɛ ŋwɛi, no owo maŋtsɛ kɛjɛ he ko, bo ko akɔ jɛi. Dabi. Dabi. Kɛji nɔ ko lɛ, weku lɛ ni hiɛ maŋ, weku lɛ ni taoɔ loofɔlɔbi ko. Ni akɛɛ akɛ mɛni wɔbaafee lɛ nɛ. Ni kɛ weku lɛ to egbɛjianɔ to eta, akpakpa ŋa. Akpakpa ŋa bo, akpakpa tsɔɔ bo. Shi jeee aba bo, aba mɔmɔ. Ni okɛ mɔ aba. Okay, wɔfɔlɛ kuku. Jeee Nii Boi maŋ pɛ ji Asɛrɛ Akrowa. Ani abɛka maŋ nɛɛ mli lɛ, ani Asɛrɛ baanyɛ amɔ mɔ ko ni eto lɛ lomɔ ko, ni ekɛ lɛ aba abɛka shia ni ebakɛɛ, ento enɛ, Gladys ni. Ani abaanyɛ afee nakai kɛ Ofankor, Opa, Kotoku? Bɛ ani epiɛ yɛ. But then kɛ amɛsumɔ, kɛ mɔ ota shi ni mɔ ko nyɛ nɔ, kɛ ona nɔ ko, oye nɔ ko fioo yɛ diɛŋtsɛ. Too lɛ nɔ kɛ lɛ awa kolo akɔ nyɛ nɔ ko. Efee impossible. Mɛni hewɔ Nii Boi maŋ? Mɛni hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ hiŋmɛi eŋkwɛ Nii Boi maŋ? Nii Boi maŋ, dani wɔfee nɔ ko nyɛ, ja Nii Boi royal family. Ja weku lɛ. Kɛjɛ weku lɛ sɛɛ, mɔ ko nyɛŋ fee nɔ ko jɛmɛ. Wɔyɔse Nii Ayi Mensah ni aja Asɛrɛ ni awo lɛ akɛ Nii Boi maŋ jaasetsɛ. No jɔ akɛ, mi gbɛi ni mile ni akɛtsɛɔ lɛ ji PRO Mahama. Ni mi landlord sɛɛ ni yɔɔ jɛmɛ lɛ ji PRO ni kɛ ndo sane ko yɛ anyiɛ ohiɛ ni afeɔ. Ni landlord association lɛ, ni lɛ afeɔ watchdog committee. Amɛpele shikpɔŋ, amɛye shikpɔŋ sane. Te, namɔ ji maŋtsɛ, kɛ lɛ ji jaase, namɔ ji maŋtsɛ? Bɛ bo. Mi. Bɛ bo kɛ baatsu nii. Mi baatsu nii. Yɛ ogbɛ naa akɛ shi Nii Boi maŋ. Miba, yɛ shi ba mi. Nyɛtsu nii, nyɛtsuko nii dã. Mikɛ lɛ tsu nii ŋmɛnɛ, mikɛ lɛ tsu nii, mikɛ lɛ tsu nii dã. Nyɛtsuko nii ojogbaŋŋ. Daabi, daabi, mikɛ lɛ fee po, mikɛ jɛ ŋwoku mli. Sɛbi, sɛbi, taflatsɛ, taflatsɛ, mikɛ sɔlemɔnyo ni. Jeee Ganyo fɔmɔbi ji lɛ. Kɛ asumɔ mi, mamɔ nyɛ nine shi, matsɔɔ nyɛ minitsu, minishia, minaashia, yɛ Ga, yɛ Ga, yɛ Ga. Eyatsɔɔ mi eko pɛ. Midɛŋ lɛ, eyatsɔɔ mi eko. Akɛ lɛ, ejɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. Bubuashie nyɛ, amɛyɔɔ jɛmɛ, settlement, dɛŋ jɛmɛ. Etsɔɔ mi Ga, kɔkɔ jɛ Ga, ya Ga, Ga Mashi yɛ mli. Yatsɔɔ tsu nɔ ojɛ mli. Mi matsɔɔ bo pii. Tsɔɔ akɛ, Ganyo fɔmɔbi ji mi. Nɔ ni jɛ mla mikɛɛ bo akɛ, mimami ni fɔ mi lɛ, eja maŋtsɛ we. Mitsɛ ni fɔ mi hu, eja Naa we. Ni bafee abɛka maŋ nɛɛ mli. Lɛ ji the otsaami onukpa kɛha Asɛrɛ fɛɛ. Lɛ ji Asɛrɛ onukpa kɛha Asɛrɛ fɛɛ. Eshɛ ni wɔkɛ wɔsanegbaa miiba naagbee. Shi amrɔ nɛɛ ni wɔta shi nɛɛ, akɛtsɛɛɛ bo Nii Nɔyaa dɔŋŋ. Eshɛ. Ei, ni wɔwie nɛɛ, omanye ko miifɔ nii lɛ. Shi nakai. Atsɛɛɛ bo Nii Amaa Nɔyaa dɔŋŋ. Te eba lɛ tɛŋŋ ni agbɛnɛ atsake ogbɛi? Eshɛ, mada Nyɔŋmɔ shi jogbaŋŋ akɛ miweku ni ji Nii Boi weku, ena shishinumɔ akɛ bianɛ esa ni akɛ mɔ ni to maŋ gbɛi aŋmɛ maŋ nɔ, koni ana akɛ he ni nii yɛ jɛ nɛ. Taflatsɛ, taflatsɛ, yoo sɛɛ kɛ nuu sɛɛ ni fɔ. Ni yoo sɛɛ nyɛŋ mɔ mli, ni ohiɔ, ni otsɔɔ gbɔmɔ. Nuu sɛɛ nɔ baanyɛ mɔ mli, ni otsɔɔ gbɔmɔ. Shi nibii ni yaa nɔ bianɛ, ehiɛ tsitsi. Ehiɛ tsitsi waa. Ni kɛjɛ be ni ato mi ni ma use nɛkɛ gbɛi nɛɛ, miyɛ nyɛmimɛi komɛi, krokomɛi, yɛ mitsɛ sɛɛ. Ni kɛ atsɛ nɛkɛ gbɛi pɛ nɔ bɛ, amɛtsitsi ba. Akɛ amɛkwɛ akɛ esa ni mahiɛ shia gbɛi, mikɛye maŋtsɛ jɛmɛ. Shi miyahiɛ minyɛsɛɛ gbɛi moŋ ni mikɛye maŋtsɛ yɛ Nii Boi maŋ. Okay. Ni esa ni makɔ gbɛi kɛjɛ mitsɛ sɛɛ, akɛ mitsɛ sɛɛ nii ni. Wɔ ŋmɛnɛ tsi ni wɔta nɛɛ, ni weku batsu ekusum fɛɛ egbɛ naa. Onukpa ni ta naa yɛ shia kɛɛ, ekɛ nuumo lɛ gbɛi fɛɛ ŋmɛ nɔ, mikɛye maŋtsɛ akɛ lɛ nɔ ni, lɛ fee maŋ. Ewa wo mi Nii Yaa Boi ni ji klɛŋklɛŋ Nii Boi maŋ maŋtsɛ. Be ni afee kɛ atsɛ misɛɛ gbɛi, ona akɛ maŋ wɔnɔ. Ejaakɛ kɛ atsɛ gbɛi fɛɛ, abaakɛɛ ni ŋmɛɛ jɛ ni ebaye maŋtsɛ Nii Boi maŋ. Bianɛ atɔ ayɔse clear akɛ mɔ ni ba atsɛɔ lɛ Boi, ni eye maŋtsɛ hu yɛ Boi maŋ. Ofainɛ, tsi gbɛi mli shikome. Atsɛɔ mi Nii Yaa Boi ni ji klɛŋklɛŋ Nii Boi maŋ maŋtsɛ. Bianɛ shi ni mita nɛɛ. Mɔ ko baajwɛŋ akɛ be ko lɛ kpamɔ ni akpa bo lɛ yɛ ohe muji wu aloo nɔ ko nɔ, ani okɛɛ, Nii Amaa miifɔ shi lɛ. Nɛkɛ gbɛi nɛɛ ni miitsake nɛɛ po nɛɛ, it might take time. Okay. Onu mishishi. Ejaakɛ taflatsɛ, taflatsɛ, electrical contractor ji mi. Mitsuɔ nii. Ni miwuji amli fɛɛ po, no nɔŋŋ ji nɔ ni kã jɛi ni Nii Amaa Nɔyaa ni kã jɛi, no nɔŋŋ mikɛtsuɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ no po ni mijɛ po lɛ, ja sɔ affidavit kɛ nibii bibii komɛi. It might take time dani agbɛi po ashi jɛmɛ. Jeee because of nɔ ni afee, mina lɛ kpamɔ yi. Ni dabi, dabi, dabi. Dabi, dabi, dabi. Mihe ŋmɛnɛ yɛ mi wɔ. Taflatsɛ, taflatsɛ, Gamɛi, nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ kɛ abaakpa maŋtsɛ in the chieftaincy act mli, atsɛɔ maŋtsɛ kɛ tsɛla naa shii etɛ shii ejwɛ. Akɛ lɛ haa eweku yitso. Akɛ lɛ haa mɛi ni ayɔɔ atsɛɔ lɛ. Kɛ ehiii lɛ, ni kɛ atsɛ lɛ eta shi lɛ, akɛɔ lɛ akɛ last 2 weeks lɛ wɔkɛ bo kpe, ni wɔkɛɛ bo enɛ, otsakeee. Enɛ otsi wɔkɛ bo kpe, otsakeee. Nɛkɛ, abaana ona nɔ ni ofee pɔtɛɛ. Ni akpa ŋmɔ hiɛ, ni abaakpa akɛ, ni odumɔ enɛ nɔ hewɔ, nɔ ni mɔ fee nɛ. Ni weku diɛŋtsɛ baakpa bo. Weku baa ni onukpai ni yɔɔ ŋwɛi ale akɛ nɔ ni weku lɛ fee mɛni nɛ, etsu nɛ. Shi jeee ayaloo mɛi kɛjɛ he ko ni mɛi diɛŋtsɛ mi, mishi nɔ ja amɛle mi, mi picture nakai amɛna amɛkɛ miitao mi. Amɛle mi. Ejɛ miweku mli. Kɛ okɛɛ Asafoatsɛ ji bo, Asafoatsɛ ji bo, he ni bo jɛ, jeee miweku mli. Ni obaanyiɛ klante kɛ tu, ni okɛ maŋ nɔ, ni onyiɛ abotia. Akɛ abotia toɔ maŋtsɛ. Akɛ abotia kpaa maŋtsɛ. Bɛ, shikpɔŋ ko kpoo gbonyo. Shikpɔŋ ko kpoo gbonyo, amakɛɛ bo nɔ kome, nakai kusum, ni na yuɔ. Eyɛ eko ni ekpoo gbonyo. Yes, ayɛ mɛi komɛi ni afu amɛ yɛ eko, kɛ oba shi akɛ yaa tsa lɛ kɛba. Obaatsa lɛ kɛba, ola nɛ ekpoo lɛ. Yes. Akɛ abotia kpaa maŋtsɛ. Ni akɛ tu lɛ mamɔ nɔ, kɛɛmɔ akɛ nɛkɛ, wiemɔ akɛ nɛkɛ, mawie nɛkɛ sane yɛ. But then, maŋtsɛmɛi ni wɔyɔɔ Ga, wɔ plan yi. Naa, miikɛɛ ni mɔ maŋbii fɛɛ akɛ maŋtsɛ mi, miyɛ mɔ ko kpa ko mi, miyɛ maŋ nɔ lolo. Ni eshɛ shi wɔya, wɔmu naa kwraa, shi ona, be mli ni okɛɛ akpako bo nɛɛ, ni mikɛ Nii Ayi Mensah ni otsɔɔ mi akɛ jeee lɛ ji jaasetsɛ, shi yɛ mikɛ lɛ sanegbaa mli ema nɔ akɛ jaasetsɛ. Lɛ hu amɛkɛɛ, amɛkpa bo. Shi awo bo akɛ shi Nii Boi maŋ maŋtsɛ dɔŋŋ, amɛyɔse bo kɛ nyɛweku lɛ kɛ maŋtsɛ kroko baafã shi bo amɛyɔse bo. Wɔ, ni tsɔɔ mi akɛ wɔgbɛnaa adafitswalɔi, kɛji wɔshi biɛ nɛɛ, sane nɛɛ ejɔko. Be mli ni amɛkɛɛ amɛyɔse bo akɛ Nii Boi maŋ maŋtsɛ, bo hu okɛɛ oji maŋtsɛ ni ato bo jogbaŋŋ. Wɔ kɛ wɔkwɛ ni ahi, la baashwie shi, mikɛɛ nakai nakai aba mli. Shi bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛɛ, la baanyɛ ashwie shi, ni abaanyɛ atswa tu kɛ nibii. Te nɛkɛ nii nɛɛ abaanyɛ amɔ lɛ kpɔ, bɔ ni afee ni kɛ wɔ fɛɛ wɔtee yɛ, ni wɔna akɛ toiŋjɔlɛ yɛ. Eshɛ. Wiemɔ ni oyɔɔ nɛɛ, ebaaŋɔɔ naa akɛ obaaya maŋ nɔ, ni oyabi maŋbii asane. Onu mi shishi. Maŋ ni yɔɔ jɛmɛ, mɛi ni yɔɔ jɛmɛ, jeee nɔ ko bibioo. Jeee lɛ kanshi ekome ni ta jɛ ji Nii Boi maŋbii yɛ. Ŋmɛnɛ, wɔmiifee wɔshia kusum. Ehewɔ ŋmɛnɛ, mikɛ miweku maŋbii, maŋ ana akɛ mijɛ shia nɛɛ mijɛ. Wɔmiikɛ miweku sɔŋŋ feɔ nii. Shi kɛji mikpa nine mli ni miha maŋ ale akɛ nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, wɔhoŋ biɛ. Kwraa, wɔhoŋ biɛ kwraa. Maŋ, jeee lɛ ebaakɛɛ maŋ akɛ jeee maŋtsɛ ji mi. Maŋbii amɛle akɛ maŋtsɛ yɛ. Ni maŋ, amɛle akɛ mi ji maŋ maŋtsɛ. Ni amɛkɛ mi tsu nii, wɔmiitsu nii daa gbi. Shi nɔ ni yaa nɔ kɔkɔɔkɔ ni amɛkã lɛ he ko. Yɛ mɛni gbɛ nɔ? Akɛ kpamɔ ni akɛkpa bo lɛ he kɔkɔɔkɔ lɛ. Lɛ mɔ ni fɛɛ, lɛ kɛ lɛ tsu lɛ. Shi ni akɛɛ lɛ kɛ, okɛ ni amɛkã egba sane. Mikɛ lɛ gbalako sane. Be ni efee otsa sane obi lɛ he nii. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, nɔ fɛɛ nɔ kɛ egbɛ. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ egbɛ. Ni sane ba mikɛ miba mitsɛ sɛɛ. Minyɛ sɛɛ jijɛ. He ni sane kɛ yoma ya minyɛ sɛɛ mikɛtee. Koni minyɛ sɛɛ hu abote nɛkɛ sane yɛ mli. Ehewɔ nakai jɛmɛ sane lɛ, miiba sɛɛ. Agbɛnɛ sane lɛ yɛ police teŋ. Nɔ ni police miitsu enitsumɔ, enyɛ mafite fite mli pii kɛkɛ. Ni mashi police lɛ etsu enitsumɔ. Ni wɔfɛɛ wɔkwɛ. Ejaakɛ jeee nɛɛ ji ekome. Ekome tsɛ kɛ regionals. Nɔ ni biɛ nɛɛ lɛ onu kɛfata. Wɔ mli shi. Eha police lɛ. Ni amɛtsu amɛnii. Onaamu wiemɔ ni. Minaamu wiemɔ pɛ mawie pɛ ji akɛ, miikpa Nii Boi maŋbii fɛɛ fai akɛ wiemɔ ni awieɔ akɛ mi Nii Yaboi, ni ji klɛŋklɛŋ, ajie mi yɛ sɛi nɔ, akɛ jeee maŋtsɛ ji mi lɛ. Miikɛɛ amɛ fɛɛ akɛ nakai nɔ ko bɛ mli. Mɔ ko kpako mi. Mikã he miiye maŋtsɛ lolo lolo. Ni mikɛ amɛ baashina bɔ ni mikɛ amɛ shinaa daa gbi. Wɔnibii ni wɔle wɔfeɔ yɛ maŋ nɔ, wɔbaakã he wɔbaafee pɛpɛɛpɛ. Kɛji sane ko yɛ sɛɛ, yɛ mikɛ traditional council teŋ lɛ, mikɛ miweku, wɔbaakwɛ, wɔbaakwɛ, wɔkɛ sane wɔbaaya naa. Ejaakɛ jeee nɔ ni mina yɛ nɛɛ pɛ, kɛ wɔkɛ anɔ baaŋmɛɛ he, mɔ kɛ ni kɛ mɔ, afi la yɛ eta, baabi nɛ. Shi mi manyiɛ sane lɛ sane kɛyashi be ni wɔsɛɛ afi baaba ekoŋŋ, ni wɔbaagbe naa. Wɔ miikɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ, toiŋjɔlɛ ba. Miiba miweku lɛ kɛ miiba back, wɔmiiba maŋ nɔ. Ni nɔ ni mifee nɛɛ, jeee nɛɛ pɛ ji nɔ ni mifee nɛɛ. Maŋ ni maŋbii ana akɛ, yes, miyɛ jogbaŋŋ. Nɔ ko nɔ ko efeko mi. Miida Nyɔŋmɔ shi akɛ, be ni eba lɛ hu lɛ, eba lɛ nakai. Miwiemɔ fioo ni yɔɔ ji no. Yoo, Nii, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ waa akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ okɛ wɔ egba sane. Wɔbaada Nii shi jogbaŋŋ akɛ egbala nibii amli eha wɔ. Biɛ ji he ni wɔkɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ fɛɛ kɛwa. Gbɛi ji Tso kɛ Tso yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Ni mi mɔ ni okwɛ ni mikɛ nifeemɔ nɛɛ bɔ gbɛ nɔ, migbɛi ji Blema Wɔyoo, Anyakwa Nabi, Nyɛsɛko Wɔyoo, Awo Nyakwa Ba Kankansowa, Nii Obodai Atopra, Atunam Tɔgbɔ, Ashɔŋ Kwawsonu. Ni minyɛmi nuu Joshua Tawia Adom edamɔ misɛɛ kpɛŋŋ ni eproduce ni agbɛnɛ esha nii lɛ ni nii lɛ ba ogbɛ nɔ shweshweeshwe. No ji akɛ Rosemary oblayoo ni efi sɛɛ ni ekɛ mi miifee nifeemɔ nɛɛ ni e-produce ni nifeemɔ nɛɛ miiba ogbɛ nɔ, egbɛi ji Rosemary Naa Kɔkɔ Anyigba, ni nifeemɔ nɛɛ ba ogbɛ nɔ shweshweeshwe. Wɔnyɛ wɔgbe naa ni wɔda nyɛmimɛi ekomɛi ashi, amɛkwɛɔ nifeemɔ nɛɛ po kɛjɛɔ maŋsɛɛ fɛɛ. Nyɛmi nuu Ebenezer K. Sarpei, oyɛ US, nakai nɔŋŋ hu ji Paa Joe Anang Ala, okwɛ nifeemɔ nɛɛ kɛjɛ UK nii amli, kɛ agbɛnɛ Mami Naa Ashiɔkɔ Obaniehi, oji Osu nɔyaa manyɛ ni nyɛsɛɛ nɛɛ nɔŋŋ jɛ UK kɛba. Naa Tsotso Soyo, wɔhiɛ kpako onɔ. Nakai nɔŋŋ hu ji nyɛmi nuu Doctor Ebenezer Adjetey Abang, no ji Sweet Adjele nyɛmi, oyɛ US nii amli, okwɛ nifeemɔ nɛɛ, kɛ agbɛnɛ Nii Yemo Kwashi, Nii Yemo Kwashi, oyɛ UK, okwɛ nifeemɔ nɛɛ. Nyɛmimɛi blublu, wɔtsɛ eko, wɔshi eko. Mami Rosina Darko, okwɛ nifeemɔ nɛɛ kɛjɛ UK. Bei pii lɛ wɔtsɛɔ bo akɛ shi Mami Rosie Gani. Kɛ nyɛmi nuu Brother yɛ US, nakai nɔŋŋ ji Nii Okaite Nunu, Doctor Reynold Nylander, kɛ nyɛmi nuu Nii Ollennu yɛ US, Mark Ablor, Naa Koshi ni yɔɔ Canada. Biɛ ji nɔ ni wɔkɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ fɛɛ kɛmiiwa. Be kroko hu lɛ naa, jara gbi eko ni akpeɔ. Baahe, baakɔ, baakpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshie lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋjiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ. Ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee. Wo ni otsɔ amɛ level.